Neljapäeva öösel nägin unes õudusunenägu. Nägin, et ma tahtsin Viinist ära tulla. Mul olid isegi Martin, Mari ja vanaema appi tulnud selleks. Aga absoluutselt kõik läks vastupidi ja sassi, nii et kuni selleni välja, et mingi veeuputus tuli ja elekter kadus ära ja internet kadus ära, nii et ma ei saanud vaadata, mis kell mu lennuk läheb. Ja ma muidugi mäletan seda. Reede hommikul mingi hetk ma tundsin hirmu, et ma magan Raini juures sisse. Kuigi see hirmu sisu oli olnud kolmapäeval. Ehk kolmapäeva hommikul märkasin Raineri juures, ei maganud sisse ja jõudsin lennuki peale. Aga hirmu tundsin veel ka reedel. Täna ma nägin jälle õudusunenägu. Ma nägin, et ma olen oma voodis unes, magan. Täpselt ei mäleta, aga mingisugused kurjad vaimud kiusasid mind. Ma ei saanud aru, kas ma magan või olen ärkvel. Ma üritasin silmi lahti teha, aga ei saanud sellega eriti hakkama, nii et poolkinni silmis ma lõpuks jooksin kuidagi emme juurde, kes mind üles äratas. Kurjad vaimud olid ikka kaasas ja siis lõpuks ma suutsin päriselt silmad lahti teha. Ja saad aru, et ma olin ikka oma toas ja see kõik oli unenägu. Teisipäeva hommikul ma nutsin umbes 3 tundi järjest, võib-olla mitte päris tund aega kindlasti. Hakkasin vist nutma sellest, et rääkisin, kuidas mäletan, me rääkisime emmega igasugusest pereasjadest, sellest pärandusest ja siis arutasime oma üksteist ja siis ma rääkisin sellest, kuidas Mari põhimõtteliselt vahet pole, millest me rääkisime, lihtsalt nutsin ja nutsin ükskõik, millest me rääkisime. Sama asi juhtus siis, kui ma Marit nägin reedel Tallinnas. Läksime, juba tuli nutt kurku, siis kui ma ta nägin seal nurga peal. Nutma hakkasin siis, kui Martin ära läks ja nutsin ka ikka ilusti tund aega otsa. Ja ei saanud pidama jääda ja hakkasin kogu aeg uuesti nutma. Eile käis Lee siin. Tal oli 2 sõpra kaasas. Kui nad kohale jõudsid, mu keha kattus üleni higiga, sest ma ei teagi, miks ma olin vist nii närvis ja hirmul. Täna ma juba saan aru, kus ma olen. Siiski võitlen sellega, et võitlen oma sooviga silmad kinni panna, oma unistuste maailma ära kaduda. Ehk üritan ärkvel olla. Lohutan end natuke sellega, et täna on alles vist 5. päev. Ma tulin kolmapäeval, täna on esmaspäev. Ning ma juba suutsin selle laua siia vedada ja endale nii-öelda stuudio tekitada.